Masana abwino alero la mulungu ndine Simeon Boyce ndipo ndafika ndi nkhani kuchokera kuno ku MBC kumapoyamba naye mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wanyamuka mdziko la Zimbabwe kupita ku Vatican komwe akagwire ntchito zina za boma. Achinyamata mdziko muno awalangiza kuti akhale ndi chidwi poyambitsa ntchito za luso la makono komanso ntchito za malonda. Apolisi mdziko muno amanga anthu okwana 696 omwe akuwaganizira pa milandu yosiyanasiyana. President wa dziko lino lero wanyamuka mdziko la Zimbabwe komwe amachita nawo msonkhano wa SADC ndipo akupita ku Vatican. Pa ulendo wa ku Vatican, Dr. Chakwera akumana ndi kukambirana ndi mtsogoleri wa mpingo wa Katolika pa dziko lonse Papa Francis. Iye akumananso ndi Cardinal Pietro Parolin omwe ndi mlembi woona zakunja kwa Vatican. Padakali pano mtonkhani wathu Blessings Kanache ali ku Vatican ndipo akufotokoza. Mpingo wa Katolika likulu lake lili kuno ku Vatican kumene kuli kunja kwa mzinda uja wa Rome omwe ndi likulu la dziko la Italy. Mzinda umenewu udakhala mdziko palokha mchaka cha 1929 kuyambira pomwe Papa Pius wa namba 11 pa nthawiyo adagwirizana ndi mtsogoleri wa dziko la Italy a Benito Mussolini kuti Vatican likhale dziko loyima palokha, ndipo kuyambira pa nthawiyo dakhala dziko laling'ono kwambiri pano pa dziko lonse lapansi motsogozedwa ndi mtsogoleri wake Papa Francis amenenso ndi mtsogoleri wa mpingo wa Katolika pa dziko lonse lapansi. Ndipo kubwera kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Chakwera kumana ndi Papa Francis yemwe ndi mtsogoleri wa Katolika pa dziko lonse lapansi kuthandiza kwambiri dziko la Malawi polimbikitsa ubale wake ndi mpingo wa Katolika, pomwe dziko la Malawi lapindula kwambiri mu ntchito zosiyanasiyana zachitukuko kuchokera ku dziko limeneli la Vatican komanso mpingo wa Katolika. A Joseph Mpinganjira ndi kazembe dziko la Malawi kuno ku Vatican ndipo akufotokoza zakufunikira kwenikweni kwa ulendo umenewu. Monga mukudziwa kuti zona mpingo wa Katolika uli ndi zinthu zosiyanasiyana zimene akuchita ku Malawi. Tikudziwa kuti pali masukulu osiyanasiyana, ma primary school, ma secondary school, panonso pantiti ma university awiri. Mpingo onso uli ndi zinthu zosiyanasiyana za zipatala zosiyanasiyana zimene zili mdzikomo. So poyambira president akubwera kuno kwa ndi apapa kukathokoza kuti ndi wokondwera chifukwa cha zimene mpingo wa Katolika akuchita, komanso kuonanso ndi njira ziti zina ndi zina zimene mpingo wa Katolika ungapitize ntchito zawo pofuna kuti ubwino wa Malawi kupite patsogolo. Mpingo wa Katolika uli ndi bungwe limene limatchedwa CADECOM, ndipo ntchito yake ndi kuthandizana ndi dziko la Malawi kupeza njira zosiyanasiyana zofuna kuthandiza anthu, makamaka anthu amene akukhala m'madera akumidzi, kuti ntchito zachitukuko zosiyanasiyana zimene CADECOM amapanga mothandizana ndi dziko la Malawi. Sono ndi bwino kuti ngati dziko la Malawi kukachita appreciate komanso mukuona kuti kodi pali zina ndi ziti zimene angachita. Komanso musayiwale ndafotokoza za maphunziro, ndafotokoza za chipatala, tisayiwalenso kuti kuli bungwe lijamati CCJP limene limaona za chilungamo. So chilungamonso mu dziko lilonse ndiyofunika, komanso tisayiwale tsopano mpingo wa Katolika kuyang'anitsitsa pa nkhani za kasamalidwe ka chilengedwe. Zimenezo ndilokhulupirira kuti apapa adzalankhulapo imene akucheza ndi apresentati kuti ndi njira ziti zimene angathandize dziko la Malawi poona kuti zachilengedwezi zimabweretsanso zinthu zambiri ngati masaikoni amene akuononga dziko. So tingachite bwanji pamodzi mpingo ndi dziko kuti tipewe komanso kuthandiza anthu amene akuvutika ndi zinthu zimenezi. Dziko la Malawi lapindula pa nkhani za maphunziro, za umoyo, za ulimi komanso ntchito zosiyanasiyana ngakhale zomangamanga kuchokera ku dziko la Vatican, ndipo mpingo wa Katolika umathandiza kwambiri kuonetsa kuti dziko la Malawi ndikuchita bwino mu zinthu zake zosiyanasiyana, kuphatikizapo nkhani zoonetsetsa kuti ulamuliro wabwino upita patsogolo mdziko la Malawi. Ndipo kubwera kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi kuno ku Vatican Dr. Lazarus Chakwera kulimbikitsa kwambiri ubale umenewu kuti ukhale ukunka patsogolo. Blessings Kanache, MBC News, Vatican.
Mkulu wa United Nations Economic Commission for Africa Clever Gatete wapempha maiko ambungwe la maiko akumwera muno mu Africa la SADC kuti agwiritse ntchito moyenera zinthu zomwe ali nazo pa chitukuko cha chuma ndi mafakitale amderale. Gatete ati dera la Africa litha kukwera kwambiri ngati patakhala mgwirizano pogwiritsa ntchito zinthu zake. Mtolankhani wathu Blessings Cheuka wadzandiza mbiri. President Dr. Lazarus Chakwera anali mgulu la atsogoleri ena a maiko 16 pansi pa SADC komanso atsogoleri a mabungwe osiyanasiyana. Polankhula mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la United Nations anati maiko a mu Africa atamachita zinthu mogwirizana atha kutukuka mosavuta. Iwo apempha maikowa kuti ayambe kupeza njira zochokera maikowa pofuna kuthana ndi mavuto awo. Pamwambowu, President wa dziko la Zimbabwe Dr. Emmerson Mnangagwa atenga udindo wa wapampando wa SADC kuchokera ku dziko la Angola. Ndipo poyankhula atatenga mpandowu, Mnangagwa anapempha mgwirizano pakati pa maiko a mu SADC ndipo anayamikira maikowa chifukwa chosasala dziko la Zimbabwe mu nthawi yomwe dzikoli linkasalidwa pokanizidwa thandizo. Iwo apempha maiko a azungu kuti asamagwiritse ntchito thandizo lomwe amapereka ku maiko osauka ngati nyambo. Ndipo Ananse Tembo ndi nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko akunja, ndipo akuti msonkhanowu ndi wofunika kwambiri. Misonkhano ya SADC ndi yofunika kwambiri ku dziko la Malawi chifukwa chakuti misonkhano yotere ndi kumene ifeyo ngati SADC ngati region timakhalirana pansi kukambirana kuti tipange chiyani kuti chitukuko m'maiko mwathu kendi mavuto amene alimo m'maiko mwathu tialongosole limodzi. Pano pa dziko lonse makamaka Africa tikukamba nkhani ya integration kuti dziko lililonse lichite bwino tiyena kuti tonse tigwire ntchito limodzi. Kendi maulendo apansewu, kendi maulendo anjanji, kendi malonda amene, kendi ulimi timaphunzira limodzi ndipo timakhala tikumapanga mapulani limodzi kuti kwathuku ife zimayenda mwakuti ndipo zikugwira inu kwathuku ngati mukuvutika bwanji mutatere ndi pamene atsogoleri athu kuno ku Southern Africa kuno kumwera kwa Africa amakhalirana limodzi kukambirana mavuto osiyanasiyana komanso kugawana nzeru mmene chitukuko kuno kumwera kwa Africa chingapitire patsogolo. Iwo ati ndikoyenera kuti Dr. Chakwera adzikhala nawo misonkhano yotereyi. Nkofunika basi uli ngati pamodzitu munthu ngati pamodzi supita kumaliro kapena supita pakwati wanzako basi nawonso zikakuchitikira tsiku lina aliyense amangokusiya. Panopa ndi pamene atsogoleri amapanga maubale kugawana nzeru kuchitira zinthu limodzi kuti akadziwana bwino basi zikakugwera nawonso amathamanga. Munaona mja cyclone Freddy atachitikira atsogoleri anatithandiza maiko ambiri anatithandiza chifukwa panali ubale weniweni pakati pa dziko lathu apresident athu ndi mapresident anzawo. Msonkhanowu unachitika pamutu oti kutukula luso la makono kuti litsegule mwayi okweza chuma chokhazikika pokuza ntchito za mafakitale maiko a SADC. Blessings Cheuka, MBC News, Harare, Zimbabwe. Anyamata mdziko muno awalangiza kuti akhale ndi chidwi poyambitsa ntchito za luso la makono komanso ntchito za malonda ndi cholinga chakuti apindule ndi ntchito za luso la intaneti zomwe zikukulirabe pa dziko lonse. Mkulu wa bungwe la MACRA Daud Suleiman ayankhula izi pa zokambirana zomwe anachita ndi achinyamata amchigawo chakumpoto. Zambiri mu ripoti la Henry Haukea koma akuwerenga ndi Musasi Cheyo. Kutsatira misonkhano ingapo ya achinyamata yomwe yakhala ikuchitika mzigawo zapakati ndi kumwera yokambirana nkhani zosiyanasiyana zokhuza achinyamata, nawo achinyamata mchigawo chakumpoto anasonkhana ndi cholinga chakuti akambirane nkhani zokhuza momwe achinyamatawa angagwirisire ntchito luso la makonoli potukula umoyo wawo. Poyankhula pamwambowo, mkulu wa bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA Daud Suleiman anapempha achinyamatawo kuti atengere mwayi wakukula kwa ntchito za intaneti pa dziko lonse kuti atukule miyoyo yawo
posakasaka mwayi wa ndalama mu ntchitozi. Iwo anati achinyamata asamataye nthawi ndi zinthu zopanda pake akakhala pa intaneti monga kutukwana ndi mabodza koma kusaka mwayi odzitukula. Nga wathu ndi wakuti tsogolo la chinyamata lili lero ndipo tsogolo limeneli lili makina a kompyuta komanso makina a intaneti. Dziko lonse lapasi masiku ano likuyendetsedwa ndi makina a kompyuta ndi intaneti. Pa dziko lonse lapasi ntchito ndi zinthu zina zochitika masiku ano zidasanduka kuti zinthu zimezi zili makina a kompyuta ndi intaneti. Ndi achinyamata a ku Malawi akuyenera kuti adziwe ndi kumvetsetsa kuti pakanali pano mwayi ulipo woti titha kukhala dziko lotsogola achinyamata otsogola ngati tingathe kugwiritsa ntchito kompyuta ndi makina a intaneti mwanzeru mwadongosolo komanso munjira zakuti ifeyo moyo wathu upite patsogolo. Wapampando wa bungwe la National Youth Council of Malawi a Duncan Chiyani anati zokambiranazi zasonyeza kale kuti zili ndi kuthekera kobweretsa kusintha pa miyoyo ya achinyamatawa ndi kuti zipatso zayamba kale kuoneka. Zokambirana zimene takhala nazo kale ziwiri kumbuyo zatulutsa kale zotsatira. Panopo tuli ndi othandizira ma donor partners amene ena abwera ku National Youth Council ife tifuna tithandizire izi chifukwa chokuti cha conversation imene tinali nayo mwina pa nkhani ya zaulimi ndi achinyamata kuti apanga bwanji. Malawi Electoral Commission nawonso anakala ife tiyende nanu limodzi na National Youth Council chifukwa cha conversation ya achinyamata ndi zisankho imene nachita ku Blantyre. Ndikhulupiranso pano onali pali makra pompano ndi anthu ena akuluakulu okhudzana ndi nkhani za technologies. Bungwe la National Youth Council of Malawi lakhala likuchititsa zokambiranazi ndi cholinga chopereka mwayi kwa achinyamata kuti aziyankhulapo pa zinthu zomwe zimawakhudza. Zokambirana za mchigawo cha kumpoto zimaoneka zomwe achinyamata akuyenera kuchita poonetsetsa kuti dziko lino likupindula ndi ntchito za luso la makono. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wanyamuka mdziko la Zimbabwe kupita ku Vatican komwe akagwire ntchito zina za boma. Achinyamata mdziko muno awalangiza kuti akhale ndi chidwi poyambitsa ntchito za luso la makono komanso ntchito za malonda. Apolisi mdziko muno amanga anthu okwana 696 omwe akuwaganizira pa milandu yosiyanasiyana. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Apolisi mdziko muno amanga anthu okwana 696 omwe akuwaganizira milandu yosiyanasiyana. Malinga ndi mneneri wa apolisi mdziko muno Peter Kalaya ati ntchitoyi yomwe ayigwira mothandizana ndi maiko osiyanasiyana inali ya masiku atatu ndipo inayamba lachitatu sabata yathayi. Akalaya ati mu ntchitoyi apeza katundu wambiri yemwe akumuganizira kuti ndi wobedwa. Iwo akufotokoza kwa mtolankhani wathu Waupi Mwangolo. Ndizoona ifeyo wa Malawi Police Service masiku atatu apitawa tamanga anthu okwanira 696 komanso kupeza katundu amene akuganizidwa kuti ndi wobedwa, wina amene analowa mdziko muno mwachinyengo komanso amene ndi wa counterfeit, wa nkhaninkhani wa ndalama zambiri mu operation imene tinali nayo imene timachula kuti operation Kutwa. Operation imeneyi timachita ife Malawi Police Service ndi anzathu ma police forces amaiko amu SADC region, ndipo imatsogoleredwa kupangidwa coordinated ku headquarters ya Interpol ku Harare ku Zimbabwe. Ndiye ngati kunoko ku Malawi ife Malawi Police Service tikuona kuti operation imeneyi inali a success, inali yopindula kwambiri chifukwa tamanga anthu amene wa 696 amene tikuwaganiza kuti akukhudzana ndi milandu yosiyanasiyana, komanso tapeza katundu amene anabedwa mwachitsanzo magalimoto amene anabedwa ku South Africa, komanso njinga za moto, katundu wa boma wa waterboard, komanso wa Eskom, mankhwala akuchipatala amene tikuganiza kuti ndi achoka mzipatala za boma, komanso katundu wa counterfeit amene ndi wachinyengo. Zonsezi tazipeza mu operation imeneyi, ndipo anthu amene tinamanga mu operation imeneyi ena tinathamangira nawo ku court ndipo apangidwa remanded ali ku prison pamene akuyembekezeka kuti ayambe kulowa court mawa Monday. Choncho ngati apolisi tikuwalonjeza Amalawi kuti tipitiza kugwira ntchito yotamandika imeneyi yomapanga operation ngati amenewa, cholinga kuti Amalawi akhale otetezeka nthawi zonse, komanso ma operation amene tikuchita choncho momagwira pamodzi ndi anzathu amaiko ozungulirana nawo amathandiza kuti ubale wathu popereka
chitetezo ulimbikirike. Ndipo anthu awiri awamanga chifukwa chopezeka ndi makala popanda chilolezo ku Chiputula mu mzinda wa Mzuzu pa nthawi imene apolisi amayendera mu mzindawu. Poyankhula ndi MBC ofalitsa nkhani ku nthambi yoona za nkhalango ya mchigawo chakumpoto Kelvin Chisaka ati alanda matumba okwana 180 ndipo amanga anthu awiriwa amene akuyembekezera kukaonekera ku bwalo la milandu. Joel Nkata walemba zambiri mu ripoti lomwe akuwerenga ndi Jackson Sichali. Magulu ndi mabungwe oona zachilengedwe adandaula chifukwa cha mchitidwe owononga mitengo ndi zinthu zina zachilengedwe umene akuti ukunka kukulira mdziko muno. Ofalitsa nkhani ku nthambi za nkhalango ya chigawo chakumpoto a Kevin Chisaka ati alanda makala ku Chiputula mu mzinda wa Mzuzu. Chimene chinachitika ku Chiputula ndi chakuti zathu apolisi anali ndi mapatrols awo kumeneko, so anapeza malo ena amene anthu amasunga matumba ochuluka amakala opanda chiphaso chowavomereza kuti atha kusunga matumba ochuluka chotero. So anayidziwitsa ofesi yathu ndi tinathamangira kumaloko ndi apolisiwo kukaona pamene timapeza kuti malodi anthu amasungira matumba amakala ochuluka amene tafunsa kuti aonetse ziphaso zake sanakwanitse kutero kuti tinakwanitsa kuwalanda matumba amenewo amene onse pamodzi alipo 180 ena mwayo makala amenewa ndi amene mukuwaona kumbuyoku ndi ntchito yofufuza kuti onse amene anali involved onse amene anapezeka ali ndi matumba amenewa ikadali nkati kuti akayankhe mulandu ndithu. Achisaka anayamikira mgwirizano wabwino umene ali nawo ndi apolisi ku chigawo chakumpoto ndi anthu ena okhudzidwa pothana ndi mchitidwe owononga nkhalango. Poyamba ndiyamike azathu apolisi chifukwa cha potengapo mbali mmene anachitira ngati zulo kuti sanangolekelera kuti mchitidwe umenewo upite osachitapo kanthu. Anatidziwitsa ife mwachangu ndikukhulupirira kuti ife ngationa za nkhalango ndifonyadira kwambiri ndi mmene apolisi anachitira, ndipo tikukhulupirira kuti ngati zitati zipitirire kuti zizitero ndi kuti nkhalango zathu zikhoza kutetezedwa chifukwa chonena kuti anthu ambiri akhoza kumatengapo mbali pa nkhani yoteteza nkhalango imeneyi, chifukwa anthu enanso tayamikire ndi anthu amuzi amene anati amakhala kuti sina khutu mosatopa kuti kulikonse kumene kuchitika mchitidwe osakhala bwino ngati odula mitengo mchitidwe umenewu upezeke zoti wachepa ndithu. Nthambi yoona za nkhalango yalonjeza kupitiriza kulimbana ndi mchitidwe owononga nkhalango. Ndipo tikanali pa nkhani zachitetezozi, apolisi ya Sochi ku Blantyre yati milandu ya upandu yomwe amalandira yatsika ndi 23 pa milandu 100 iliyonse mu theka loyamba la chaka chino. Poyankhula pa mkumano omwe amawutcha Station Executive Committee SEC, mkulu wa polisi a Herbert Njolwa ati mwazina mu 2023 nthawi ngati yomweyi analandira milandu yokwana 331 koma pano alandira milandu yokwana 262. Iwo akufotokoza. Mene mwanenera iyo in question in Sochi police station. Mene mwamvera panja kati mucha tasisa ku crime chifukwa kwambiri tinayang'ana mapatrols ine ndimakhulupirira in machani crime prevention through police visibility. Tapanga increase number ya mapatrols of both vehicle and foot patrols. Anthu azipezeka pafupi pamene munthu amuna wa polisi akuyenda akuzungulira wanyamula mfuti anthu amasiya maganiza kuti akabe aja. So choncho ndithu mwina mungasindike motani za kufunika kuti polisi komanso anthu amadera azigwira bwino ntchito limodzi chifukwa ni mfundo sondomwe yakambidwa kuti mwina yathandizira kuti milandu imene isike kuonjezera pa mapatrol amene machitaso mwina mogwirizana madera ena. Kwambiri tikupempha anthu azikhala omasuka, polisi ndi yawo, ife tili pano chifukwa cha anthu tabwera kuzateteza anthu kudera mwawo. Timachokera anthu maboma osiyanasiyana kubwera kunoko kusagwira ntchito fati boma limene tipanga post kubwera malo ngati kunoko. Now tikupempha anthu acha osiyanasiyana acha asamabise information. Mbuyomu kalekale anthu amatha kubisa information osakuunikira chinthu, koma panopo anthu amatha kumatiuza kuti bwana pakuti pali sauti. Jefferson Milanzi ndi wapampando wa komiti yoona za ubale wa polisi ndi anthu amderali nayenso akufotokoza.
zimene zizitu zikungosonyeza kunena kuti pali ubale wabwino pakati pa polisi komanso anthu amene tikukhala kudera, chifukwa chonena kuti nkhani zambiri milandu yambiri imachitika kudera kumene anthu akukhala. Now ngati kuchitika kudera kuja anthu sakubwera poyera ndi kuchita report kapena ndi kutchula anthu amene akupanga zolakwika, ndiyoti milandu singathe kutsika, koma zikusonyeza kunena kuti apolisi ndi anthu adera limene lili akugwira ntchito hand in hand, akugwira ntchito limodzi, komanso pali kudalirana ndi kukhulupirirana, zimene tikukhulupirira kuti zikapitirira kutere milandu ipitiriza kutsika komanso mwina kutheratu dera lathu la Asochi. Kupereka uphungu wa zinthu zosiyanasiyana ati kungathandize achinyamata kudziwa momwe angathanirane ndi mavuto omwe amakumana nawo pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Mkulu wa bungwe la Malawi Red Cross Society Innocent Majia amalankhula izi pomwe amatsekera msasa wa achinyamata ochokera msukulu zosiyanasiyana omwe umachitikira ku Chikwawa Secondary. Pa msasawu panali achinyamata 99 ndipo ndi makumi asanu 50 anali achinyamata pamene 49 anali atsikana. Achinyamatawa aphunzira zina mwa zinthu zomwe amakumana nazo monga nkhani za maganizo angwiro ndi zina. Tindi zambiri mu ripoti ili. Polankhula pamwambo otsekera msasawu, mkulu wa bungwe la Malawi Red Cross Society Innocent Majia ati misasayi ikuthandiza achinyamata kudziwa momwe angathanirane ndi ena mwa mavuto omwe amakumana nawo pamoyo. Zakhala zinthu zothandiza kwambiri kuchokera pamene tidayamba kufika na lero kuti kudzera mu project imene Malawi Red Cross Society takhala tikupanga ma district a Mangochi komanso Chikwawa. Ndi kubwera kwa project imeneyi tinaonetsetsa kapena tikufunitsitsa kuti tapatse zoyenerezeka achinyamata amenewa kuti akhozanso kubwerera m'madera mwawo, akhozomakhala m'madera mwawo namapanga ziganizo zamphamvu kuti apange tsogolo lawo, komanso pokumbukira kuti mwina tisamangoti anyamatawa ndi atsogoleri amawa, koma tizindikire kuti zoyenera kuti wathu zitsogolera ndi ngakhale za lero. Catherine Gangu, ophunzira wa pa Mitondo Secondary School, wati zomwe waphunzira pa msasawu zimuthandizira kupanga ziganizo zabwino. Mmodzi mwa anthu omwe amaphunzitsa achinyamatawa, Mai Sala Zachu, ochokera ku Red Cross ya mdziko la Denmark, ati ndi wokhutira ndi momwe maphunzirowa ayendera. Ndipo yemwe anayimira bwanamkubwa wa boma la Chikwawa, Mai Gertrude Jumbe, ati maphunzirowa anali ofunika chifukwa boma la Chikwawa lili ndi chiwerengero cha achinyamata ambiri omwe amapanga khalidwe losayenera. Chikwawa kuno achinyamata amakumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kutenga mimba ali achichepere, komanso kukwatiwaso ali achichepere, ena peer pressure, komanso ena mwina alcohol and drug abuse. Ndipo kampu imeneyi yachitika kunokoyi tikukhulupirira kuti yathandiza achinyamata athu kusintha makhalidwe awo. Chiyambireni mchaka cha 2015 achinyamata oposa 600 akuti ndi omwe apindula pa msasawu. Bungwe la Malawi Red Cross lati layika chidwi chothandiza boma kukweza miyoyo ya achinyamata pofika mchaka cha 2030. Mavuto amayendedwe kwa ophunzira oposa makumi awiri omwe ali ndi ulumali pa sukulu ya sekondari ya Blantyre achepa potsatira kukonza kwa njira zopitira m'makalasi komanso malo ena apasukulupo. Aphunzitsi 27 omwe amachita maphunziro apadera okhudza utsogoleri ochokera m'maiko a mu Africa asanu ndiwo athandiza kugwira ntchitoyi kupyolera mu ndondomeko yolimbikitsa mgwirizano potukula madera momwe amakhala. Poyankhula pa sukulu ya BSS, mkulu wa bungwe la Leap Africa Kehinde Ayeni anati ntchitoyi ndi imodzi mwa njira yolimbikitsa ndondomeko zachitukuko zokhazikika polimbikitsa anthu kutenga nawo mbali potukula madera. Bridget Hemedi ndi mmodzi mwa aphunzitsiwa ndipo akufotokoza. Pali fundo imodzi imene amachita yona kuti ayenera abwezere ku community imene kuli skuluyo. Ndeno Blantyre Secondary School kukhala skulu imene imathandizika ndi Camfed Leap Africa anaganiza kuti abwere pano azagwire ntchito imeneyi. Chifukwa china nchonera kuti panopa tili ndi ana ena osaona, tili ndi ana amene amayenda pa wheelchair. Skulu monga mukudziwa kuti Blantyre Secondary School inamangidwa 1940
ma structures ambiri sali user friendly. Ndiye tinasankha kuti apange njira zoti ana amene ali ndi ulumali amayenda pa wheelchair athe kumadutsa ndi kumafikira malo amene anzawo ena onse amatha kufikira. Chifukwa chake tinasankha Blantyre Secondary School kuti akhale malo amene adzagwire ntchito imeneyi. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wanyamuka mdziko la Zimbabwe kupita ku Vatican komwe akagwire ntchito zina za boma. Achinyamata mdziko muno awalangiza kuti akhale ndi chidwi kuyambitsa ntchito za luso la makono komanso ntchito za malonda. Apolisi mdziko muno amanga anthu okwana 696 omwe akuwaganizira pa milandu yosiyanasiyana. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa tsamba lathu la intaneti ndi kutsegula mbc.mw, MBC Digital, tsamba la Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boys, ndikufunirani masana abwino.